igang'ireri bageri bantu baminto ndabakwani ng'a wairire buya bono rende kindaiga kinde ngokora chigasi chiane iga naende nainyora omogusi nakwanete ng'a magokoro nsaro maya batina bagwa boreba bantu baminto maigure egegusi eki naki emineti magokoro nsaro maya batina bagwa boreba yaani emineti ng'a magokoro ange esaro erio okobekera chibese magokoro ange esaro abantu abanene igo bakobekani buna esaro erio okogachera chibese yaani abantu abanene igo babwate amafunso amange igo bono obeta otegerere ebinto abantu abanene bakogotebia moiso oye ase ogochia gochia nabo orachie ogwe ase abia igo igwere ebinto abantu abanene bakobatebia bamoraba abake abasaya abake igwera abantu abanene igwera abantu abagotu binto bakobatebia naki ekiagerete omogusi agateba ng'a magokoro nsaro maya batina bagwa boreba bataigwe oboreba na ase aria aretente igo ase aratoto noroche aria ase esasa atiere ase aria bono abwo na oboreba igo omonto ogotacha iga kwarimera igo bono ekegori egekonyene kegochia koigwera buna abantu abanene bakobatebia moiso oye na oboreba barochi bono nabasabire abanto baminto bono onde YouTube bono rende subscribe abwo share egere tonya koegererania ekegusi na ebinto ebinge mbabangerete as the chairman of elders ngochea the whole of Africa bono onde nainwe ninto kwana ebinto ebinge ebinto omogusi akwanete bono mbuya mono ase ogonsapotia ase okong'a omoyo oywo mwantebiri ng'a yaya rende bono elder tare goika iga rende nainche oratosomia ekegusi nainche nonde naende tinkoba timba naino mpaka eteka ya omoerio bono mbuya mono asante sana.